Ah. Bese siyahlabelela makhathani vele uhlale phansi I lay my life before you Jesus usesifikile bazalwane entabeni usesifikile noma ungazi bese entabeni kodwa nje sangisugibela nawe kule nto oh yes I lay my life Jesus come on church come on yes it's fast what do I lay my life izandla zethu ake ziye phezulu ngiyanicela bazalwane sisentabeni entabeni uyayidedela nje ngicela ukhohlwe ibandla lakho manje siyibandla lika Kristu sisidedele nje sidedele uyabona le moment you will never regret it in your life kunalokho uzoyikhumbula